Escobar que toca para Roberto Cabañas, se le tira Enrique, qué bárbaro Enrique, robó la pelota Enrique, tras perseguir a su rival la tiró para Funes, Funes contra Luna, media vuelta de Funes, se metió en el área, tiró, ¡gol! Funes, el bambino Veira de rodillas en la mitad de la cancha, Funes entre los mástiles y las banderas que ahora están quietecitas porque ya no hay viento allí entre los abrazos de todos sus compañeros, el ulular de las tribunas, las serpentinas que se desperezan en la noche porteña y River que gana la Copa Libertadores como Dios manda, a los River con grandeza, el bambino Veira metido en la cancha del círculo central dando instrucciones, la jugada de Funes, un jugador que se mete definitivamente en la historia, este puntano de River, le pegó de zurda cuando Falcioni daba el paso adelante y a otra cosa mariposa, River copa la Copa Libertadores de América. Funes se convierte en el americano más famoso, empieza a correr alrededor de la cancha como dando anticipadamente la vuelta olímpica, con la camiseta fuera del pantalón, el puntano pone feliz todo el estadio de River levantó los paraguas, los tiró por el aire, sacudió las banderas y River, casi por un mandato que viene del fondo de su historia, River entierra todas las postergaciones y todas las desilusiones de esta Copa Libertadores de América y en su casa dice que también aquí es torazo. El Búfalo Funes entró llevándose el mundo por delante.